Ministériu Interiór suspende ona membru PNTL ne'ebé mak xoke vítima na'in-tolu iha Ponte Três, Comoro. Vítima na'in-tolu ne'ebé karreta eskolta vise-ministru MCI xoke iha Ponte Três, Comoro, iha loron 1 fulan Juñu ne'e, hodi rezulta vítima ida ho naran Saturnina Pereira lakon vida. Nune'e tuir Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres, membru polísia ne'ebé kondús karreta ne'e suspende ona husi nia atividade servisu, nune'e bele koopera ho justisa no hein desizaun ikus husi tribunál. Nah, iha kazu rua, iha kazu rua ke agora membru ne'e hasoru hela. Primeiru, kazu kriminál. Ne'e hakarak lakohi, prosesu la'o iha tribunál ne'ebá. Enkuantu iha parte polísia halo hela investigasaun ba nia, suspende hela ninia atividades, i suspensaun ba nia, para hodi bele loke dalan atu halo prosesu investigasaun disiplinár ba nia. Para depois rua ne'e la'o hotu. La'o hotu, depois kuandu to'o ona bá, se nia duni mak nia sala, nia viola duni regras ne'ebé iha hotu, para nia tenke hetan suspensaun ida. Se kuandu tribunál deside mai dehan katak prontu, tanba ninia servisu, tanba ninia lala'ok ne'e mak nia halo ema ida nia vida kotu i ema ida mate i depois lori, ita bolu dehan katak lori prejuízu ba iha família. Tribunál deside oinsá, prontu, ami iha parte polísia sei ajusta tuir prosesu ne'ebé mak tribunál halo ne'e. Mas kazu rua ne'e la'o nafatin, independentemente husi ida por ida. La'o hela. Karreta ne'ebé kondús husi eskolta vise-ministru MCI halai ho velosidade aas, nune'e xoke motorizada rua, hodi rezulta vítima Saturnina Pereira hetan pankada iha parte hirus-matan, Celina da Silva Carmona hetan pankada iha parte ulun, no José Godinho hetan tohar iha parte liman-karuk. Saturnina Pereira ne'ebé hetan pankada iha parte hirus-matan, médiku sira konsege halo sirurjia hodi hasai raan fo'er, maibé la konsege salva vítima Saturnina Pereira. Lamberto da Silva, GMN.